Ini ke hamzuklam soklai karo motharok bai parani bai chunglam soklai ka ke hamzuklam sokwani pandale paika mairok bocha paika ke nokphang ke bo ke moni busani Kailai Panda khana ungnai ke tini horne ba ke asuk nongnai direct khana oni rok bai malai phiona Yo to phawina tôi không này già kia tôi người ba cái nào na आप सुनाई रखा यार नहीं नहीं कर दे आप भी बात mothani borok mai misong lai tong ke amo chamru katalni buma Rupiah selewi tunggu kira ke mangso nó không ai anh thay áo tổng này rồi thay tí thằng này không anh thân áo nó bụt thay thôi nha ê bố tao sẽ ra thế hello mày nó tao sẽ hello tao này cái bay tao không muốn oke bubuk borok kunui ke bubuk ni department oh boleh kasih tahu bukan dal de chakoi omo chakoi emo ke dal Roke phantok te banda kopi aro hele lai tongo sini mothani boroi ro tini ni sound basona sound mobile number tongo basona sound mobile number 93660622284 sound boniaro motamuti kaham sound tongo zen hawa ni muchuknai rokhe o phone number rojago niro call khaimano sound ke paikola dikini paikola dikini sound ke boni machine rok omo mixer machine bo kahama tongo ke boke nok phang nirok bobai jogajog khaimano
Tinini samroi katal. Cinta ku Jubon belai na naitok ke sajagoi tongo tabok coat shot by topi thupi de nung kai ni ba tabok jugalai tongo strapsa ni bisingo borok no pastor ni bising toi kaijak ro nai tonglai di Kailai Panda sini pastor gospel kairo nai ke poke sini cameraman takuk ke rayoni ke haksal mani bhayo ke tini kai saknai rokhe kainai rokhe hamjuk ke kila dikini te chamroi katal ke sini Bethel para yaksama para ke mothani boro bosok phailai kha turuk cinta ko apene go gitar tang tongo music system rock setting khailai tongo cameraman setup ungkha sini pastor babuskang wasuk zak Mainai temani ke zora rumani ke 11ta tabuki ke 11ta bui tongkha pawani sakhi ungani bagai phainai rokno ke tini chini program ke omahai ungnai sikango kaito ni thani o pandano ya pharna bagai pastor Abraham no angkoinai ke boya pharmania gulo hamju katano tini o certificate baptisma certificate no ang ya pharnai ke ang ya pharmania gulo inke sungnai inke kok sungmania gulo ang te kisah kok ang masa phinai inke bonia gulo inke chalabai buruino ang chamaroi katalbai hamje katalno kisisa ang kok sungnai borok go semania gulo ani buskao ang saklainai bonia gulo borok certificate borok soirunai bonia gulo borok ni bagai ang hamari sanei ang surinai inke boni ia gulo inke sini mungdike jungthang lainai chamaroi katal hamju katal borogni saiti gusti rokno jungkisisa zorana lainai sini mung ke boni ia gulo inke chamaroi katal ni bufano zora angrunai bo saklai mung koi mung rok tongkai ke bono zora ia pharnai ke bo paimania gulo inke hiali rolai nai ge thaidi chini zora kaito ni thani ya phari suriwani ba tinanggo bonan apply kene to maya pa tinu belai ke khatongo kene ni ba nini raidawo somjak to mahai sini takho rupon tebokho sajo surja kumari dev jamatia bai rupon Jubon Zamatia kunui kaisa thepa wani noroni thanyu kebeng mungte to kerui in hambai achuk makha inke te surjaya kumari borok kunui kaisa thepa wani kebeng mungte to kerui hambai inke tini borok kunui kaisa nokhung khawani mungsa kebeng mung kerui kha hambai inke borok no sanai do Bukok Surja Kumari Zamatia Nono ang Jubon Zamatia Oluku Kabangmano Sakhi Khlaiwi Teipa Sasla Tei Phola Kutharni Mungui Kogruo Ang Nono Ani Hikini Ya Chakha Tini Nisimi
tuya sak zora kaham hamia satok tekto hamia chaya umprobo nono ang hamzagui naikolui tongnai tei omotui khe kaitoni mung jungsasa bainai tini kaitoni buskango lukuni buskango sumayang takha sampai bukan ani lagi masa itu takut Jubon Zamatia nono ang Surja Kumari Zamatia Poluku kabang mano Saki Klawi Te Pasasla Pola Kutani Mungui Kogruo Ang nono Ani Kaizak Sai Hini Yachaka Tini Nisimi Tuya Sakjora Kaham Hamya Satok Tekto Hamya Chaya Umprobo Nono Ang Hamzagui Tongnai Te Omotui Ke Kaito Nimum Jungsasa Klainai Tini Kaito Nibuskango Luku Nibuskango Sumay ang tangka Oh, nampak ya kan lagi Zoto acuk lainai Kamari sani ang surinai Oke Narok ya Rapai ya gra Beran Jubon Zamatia by Surja Kumari Borok Bumani Ogni Tongmani Simi Nung Naikolui Ini Boroni Nokung Kawani Zora Nung Naikolui Ini Nini Hamzakma Karyokma Boroni Sakao Chung Nukui Chini Ka Belai Ketong Togo Borok Tini Kunui Kaisa Oke Me Okulu Grupo Angsaka Borok Katungman Inke Kelao Norong Naik Ke World Cup Roko Tang Nago Baksa Champion Nungpro Baksa Ke Hai Munulai Barsa Lai Tongo Baksa Hai Ke Filo Kongu Se Kabui Tong Nai Butongo Hai Bunu Borok Katung Lai Ta Ke Tini Borok Sa Borok Kunui Ke Munui Lai Tongo Ta Omo Hai Ke Norok Sara Jubon Norok Hanzak Lai Munui Lai Tong Dito Waisa Waisa Ke Nungpno I love you Hunani Nang Kodo Ya Pak Korob lainnya. Oh, अच्छा. Aku nonton ang plate tongkang kita kamu. Do Surja Kumari nono ang saka do. Selain ke nopang bebak senai tuk nai bele hanang bele. Hani bang nini busai setale nini busai ungka age nini boyfriend ungmani ke tale busai ungka. Busai ke nono taru na ke bole belai panang ble kabang taru panman nai ble haya de ni ke boko plate tong ke plate tu bu bhai di nu rai to rai angle rai ta ni cha ke rai bono taru Oh, real man plate na raho grole. Go plate. Real plate na ko dri plate. ayang ni hai ke rau busuk kotor busuk ni busai no nong han za ko to I torna ha I ya bai korong si asuk de na ho jita ya pa hai taru nai sa se boss bu ko se kwar ke ko wo ke tale ni loge song ba Zebrupo nini nok se poriskar khlaino no jok no khlainai nini busabu tuiro no naikol nai ba bobo phanang nai le nung sini phanman ma bai le ni le nung busuk hamza ge to busuk phanman thung nung ho nung charu se To bari. Le ka le mo ka plate na sidi. Hanzak suk kana
Tabu 1, 2, 3 Charu City. Kot akabang ke. Apa kebang lah roka. Oh. Kabang jungna karmangha. Buji mahata. Ni Charu dito. Haidi. Ambay. Tongra dito ayang pwede. Ama. Ra dito. Nini saslano nung salaba kisa sikango Charu dito. Baik ya. Saudara Patpati. Ambay. Saudara. Thangmaka hambay. Apa ya? Mai mui bok nai ro. Kita buk mai mui sala yu tunggu. He program pai lah ha tabok samung ni zora. He program pai lah ha. He tini ni bagi asuk na ungnai. Sini Kailai Panda ke oro no pai kha mai cha mani pore jo to jani za. Tongmani za go chung lai nai. Tani za nok tigi ke tini ni bagi asuk no.